kachari BJP a sarkar ningkan sirkep nang choksi BJP rachari asong atum pherang kya mai kangni. Bokajan subdivision ang kang pinangan at di malong aron alo abay pinpensi sangki kibuy. Daythor lang roya thake don pet check adolong lang ki pon raya jok ran kacheleng kisum. Kardom pinibirtang ton pen arjay tha. Pini Diphu Arboretum Cum Craft Center along 3 Autonomous District ST Parliamentary Constituency angkang BJP rachari asong atum pen pherangkya mai padopon. Pherangkya mai along BJP sarkar det piadang along kachari ponang bong kaching thura saya muana phuthak chethan pon. Lason si kedamtang surihini rakre pli aningkana hud det pi kichari ponjia phan Bharatiya Janata Party asong atum jakong chelong lokpana phi pening surihini rankora ke thom aningkan anabangke Prime Minister Modi ki japona sarkar ningkan sirkepan nang plengtang lo. Bangso ningkan sirkepang bong det piadang along BJP rachari atum rad phan ke langpon lapen kaching thura sayamu ke claim pona phuthak pini pherangkya mayalong BJP National Kongchun bang Pawan Kumar Hinpen thanpon. लेकिन मित्रों आपको इन 9 वर्षों में अगर 2014 से 2004 से लेकर 2014 में इस देश का वर्णन होता है तो हर तरह भ्रष्टाचार की चर्चा होती थी। आतंकवाद कहाँ किसकी किस समय दुर्घटना में हत्या हो गई, कितने लोग मारे गए, ऐसे अनेक प्रकार के संपूर्ण देश में कहीं ना कहीं आप लोगों के माध्यम से समाचार प्रिंट मीडिया से इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से आते रहते थे. Damtang surihini rakre pli aningkan Narendra Modi a sarkar bang det pena bangke det piadang along kaching thura sai lok sigedam. Article 270 ason son ke madu atum taki od haya constitution lo. Bonta Narendra Modi a hin pen Kashmir along pen hekdam joksi non hada ki jui kelang atum dam hailo. Laban Article 244A bangke morni si ke chun vekji pusi pherangkya mayalong MP Horan Singh Bipen ningje pon. গতিকে মই ভাবো যে নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ যেটো নেতৃত্ব দিছে যে সেলফ ৰিলায়েন্স আত্মনিৰ্ভৰ ভাৰত গঢ়লৈ আমি গৈ আছো আৰু ইয়াৰ লগতে চাব লাগিব যেটো মানে ৰিজনেলৰ বহুত ৰাজনৈতিক সমস্যা যেটো আমাৰ ৰহান ডাঙৰীয়া কলে আমাৰ এই ডাঙৰীয়া কলে Bangso pherangkya mayalong National Kongchun bang Pawan Kumar GOA Minister Nandita Gorlosa MP Horan Singh Be EM Rite Singh Hi EM Richard Togbi EM Madhuram Lekthe KAC Deputy Chairman Ajit Kumar De Pendanglo MLA Bida Singh Ingleng MLA Dor Singh Rong Hangatum Chetong Dun Renti News Report Longsoda Renti Karbiang Long Live Non malom ke ajada son le claim ji dam ji mate bepar beha ke claim ji pulotang te department son tinalong ta aron dore aron alo choklim nangji lapen lason lo pulotang de ke claim ke dam lapen ke do ke dam ta mesen lapen jokban lapen aron alo le ave pulotang te kai ke ta ke do ke dam ke claim ke dam sami sungkrung titi lason tak thaksi bokajan subdivision angkang along ke penang atum Sarkar lapen department atuma phan phere dor desi ang thin chepat hepen inut Lahorijan Sunday Market adungalong kedo Amod Kumar Mahanto bang thang aronalo awipin pensi ongdung sangti chips lapen ita hai hui pangsomsi ajioding kluipen claim bomposi birta ripon long Pherangke pen karjo ho ke than ponke penang ajioding lo laswa sai ke claim lapen trading license stock permit labor card lapen GST hai hui anta ave Laban pinier ni anta madu atum tanang pasung abang avilang sita ingnam raiko matum achiklo pleng lote humri dam dam puta pachini don Lasila so puthak bokajan forest range asahe make hoi ACF lahaya lama puthak langcharia sonte mesenji athe ke khangdon kaliseta aronalo choklin pensi ke claim pulotangte kabdo kabe phanta mesenji Bokajan penananterang Karbiang Long Live Tovar pialong langroy ke pangkai pet penta raratum hin parai harai ka chekaba bang penangana katora nang dodo Jasamet ke sukyun ia hut pendang lok lo ke chardi klim somaratum na pen hithi kulat pen sang han ka chowan setame penangana kisung nang lirok titi
La sonsi la khain ko ratro duar bagori constituency angkang Deithor polling station kaparlo Deithor alang royalong lang parpanarat ka chelengver check adolong aroi lang ke thehud lang ke pon raya jo students atum school college ke dam ke bang penang na ke sung chechak nanglo jongpon me bangso check adolong ka selam pontang non an hithi iru an sidolang bonda ka selam mahut ke claim ka sai oi par pi ka jo nona bang ke rara tuma ke sung chechak nang koklo bangso check adolong pensi raratun hin parai harai check up longlo apen hithi kulat kidun punon school college kidun punon check adolong pensi kera longlo bonda nona bangke ephong vet lang ke thehut ke pon raya jo raratum ke matha ke sung nangsi dokoklo Johnsonet Arnibang ka cheleng laki Harlongbi Velongbi College Deithor Higher Secondary School Deithor Model College ke duna tumsi Jasmet bang swachek adulong pensi ke dam ke bang mate chehelat bomlo Lasi bang swachek adulong adi malong prabjin ben RCC adulong le nang selam pi pon thega sonte radaphan ali du jipusi EM Richard Tobia phan ka chuning ri padopon News report Carbino Live आमर जीवन अदवाई किनांग जी अतुमाफान इसी बिरटा केमी बांसो अदवाई नोन के कार्बियांग लोंग पेन वेस्ट कार्बियांग लोंग लोंग सेतामी लोंग पोनिक जी कार्डन निलिमेन के मिलती तेरन पी अरोंग लेन के धुलाजा सामे रोंग पारो पेन निलि किसुआ के लहलो जे निलि ते बांग अजन एरिया जन किसु तिमी की जरो किदो से अलोंग अलोंग हिना बिजी अदवाई के एनपेंटा किसु किमी अंगथे चिलोंग एदेलो pen kicil langta buka jam dipu gulakhat alta pharmacy lo anda sila elo kita kimia tek silong ni delo la sinon agom long lo je nang itum la orjo ini amar jiwon adwai orjo bidik adwai la kichul pasinon kimia tek silong lo la sin क्लार डाक पेन कचिनी जी अफन ट्रॉक्सी फाइवी हिनी ट्रॉक फो फाइवी ट्रॉक्सी नेरके पलोंग हुमरी इग्नोन Kedamtang iruya prang jirjar jinthong artanikan krehini ajur po tumpen longku lower kopili hydroelectric project long an kijui damahut langjang chokamat theklong le derlo bangso jo kiri asai sitami denglo bon sitami ke theklong le derajo langdingan chodlo bonta kiri tum chepaduk bo mahut kedamtang bosik ni phai krep pho arni ana bangki kichitang abangar pumsi langroya thaksi thekpon longlo Birta kirit dunlong atengke jirjar chin thong lapen arisang hotum longku lower kopili hydroelectric project aphan dam mate lang keteng along an kijui damalong lang ka chinglu ahut lang lu chogamat abang nang klang tu thede labang so birta rong ara raphan parjudam si rong isi jirpi jirpo lapen state disaster relief force mate SDRF atuma ke rapena jog kiri duna sai dengpon phitlo bon satame RV bang satame kejang chibin me pina jok langroi satame thepi kanlo ni troxian pleng de rapita long jilang mini pura kiria saya bangke inton te derlo lapen rat pen katu kabe kachera paje to pana jok kiri bangke klem pon boblo bon satame kichu nang thega bangke chethek pon nong le derlo bon satame kedam tang wo se ka cheklo ni phai krep pho ar ni ana bangke kalitang jirjar chin thong ki thitang abang arpum lang athak nang kang lang thek pon longlo langroi ke the lapen langkili kangtang piga jok abang arpum en un edetlo labang so abang arpum lang poncheramat dem keteng atanal along ansi klodun choklo pusi biota redun long labang so phutha kalitang jirjar chin thong a hema ke sarbura chin thong a hin pen ke pachni pona tengke labang so ke thitang abang arpum lake kopile langroi thoyanat koka panimur kheroni tumprenganat an pondet tahai nasike thek dunlong abang phwabang phialing satame tong se khopen ke pachini ponja phan chuning ri ponlo majok abang phwabang phile biota pachini ling satame anam pajir ponji puta phan ponthu ausu bangke lang elo amat lang theo mat baran se delo ma lang ber pon delo amat tihung dun ulo saring ta amat theklong le delo ho lang beran ta man ma theklong ma bang theklok ke hu mun tha pen ke hu manam tan ne di kan ma si pusa
Birda kapachini ji aphan kahumri ponangjia number lake 7353034974 henlo. Kheruni pen mohonteron Karbiang Long Live. Lakhain ko aratrok Dwarbaguri constituency ki parlo Upper Dehuri Songron Arongalong Baptist Church Monduli Sieri Soejang atum chingrum se Arnisia Pharman volleyball kapathu kachapati padopon. Bangso kapathu ki bi pon lake Jasmet Upper Dehuri Baptist Church Monduli along Riso Ejang atum Ningkan Phokep Serdanin Asengkana Pharman phansi panong ponlo. Haladak arong araratum kapathu anat aning ke hang u atuma phan lapen non malom kangri kankrang atuma phan aning ke parung ponje phansi bangso kapathu ki bipon busi ningje apade huri songron arong alongke kapathu along klamta abilang nasinon local MEC mate EM KAC Richard tok bisetame kapathu along klamabang nanglang bipon tha busi kachuning ri padopon पहले तो रोंगसी सिपु इने फ्रेंडली हिसाब से खेला भी चौट लसी लद्दाख ग्रुप ग्रेपली नाची ने तो पेथिक चौट ग्रुप दिन लगे मंडली के जा तो मैं ना दलो ये तो मैं ना दलो संडे स्कूल तो मैं ना दलो तो मंडली में तो नंग निली तो मा मंडली लगे संग्रहण बैप्टिस्ट चौट निली में लगे CMC ना Bangso kacepati pon along kadto kabe kripli aterang atum pensi kapathu chedan ponlo la sohut Sunday School Superintendent Recording Secretary aterang atum kethek muchera jok angdum kiti amta chepahai ponlo Bangso hut aluhia manpen Songron Baptist Church Monduli Pastor Benson Terang Associate Pastor Doloi Terang lapen Deacon Sonrong piatum pentanglo pinangan Monduli ke ja atum chetong dunrinti News Report Karbiang Long Live Pini prime time berita ke lapon si kantonik lo